Naidi ang kaisa sini rani channel no ITS Express Tibra sa channel no nungoi oro JCB keluk jaki nai nungkha gang tabok khud bastap phaika oro nainani bagai ota koboi deina ai hinai ang tabok phai sokoi jang naidi ang tabok samo thangai phunung nayo bole JCB naidi lama hamya khungra bangra JCB ba hati samani basuk ke hapka pura samo thangai phunung nai nong na nai tong di ani channel bai kereng bai tong di channel katal phaibani gai ba like subscribe share khayan tapalok di hai khes klik sibile ne muke market klik khano naidi pura sit sud he gari siro ga nai pura toy gudakha ta khate thu tong hana hamani tisa malia gai khana mani gai plan bai ilu katar phai tisa pai janai pung plan bai ni khana go naidi gai plan mia go phaite kok tong mani pung obo cancel ong khai no gai bakhi phai nei sai me akho gari ke boko de phaika sai malia tamel logio o je nukhna okore tak thanai boko toi thanai ongkha lama simai tong ham boko thang sinai mutoi thana mutoi mule borga khol mani lama no hai mutoi thanai sina okay ar thaini nyo samo thainai jale gana boko hai messenger rok thungno so soklai no hai di tak samo thai phung nai dog nai di toi pura harung toi pung jak siluk tongoi jang hai siluk di kana sai meya je kok bang nang na samo thai phung mani sai tong nai tong di hai di ba uma lubla lulap song muli kukulung no thas thamanga lang no samo kutulo pharia nai enai di thamanga la ro samo go lubla itu ke jago pura thaitam ITS Express Tibra sa channel nungmani koboi doi nya tama hene ang tabok bastap oro ang khut phai sokoi ka nungkha koboi no dai jono klugjak inke jara ITS Express channel je comment hamya khaini ro comment hamya takhai di nai di ang mo bastap phai sokoi ka tabok ekdom shoot সত্যি dai jono mo klugjak nai di thaitam pura thaitam ang mo tai na phai sokoi ja bastom no mo klugjak plan bai tisa jana hin khana mani ingkai mia plan cancel watini bagai hino ingkai tini bo phaya tini bo watui bai po phaino sai meya ang or sokoi jang nai di lulu lalap do al kiri jakai thame se jang khau charai rak thangka ang kyang mo thangche nai tabo bai ke kluk khanai di pura sama kang no phunung nai oh my god aya henai di pura habai thanga nai chen rok bai ke hauka he pura nai di boko hai kluk kha he oh boko ke kacha lobono basira no phaimano imor thaini kacha phung o jeman bura buri nil tan man disia bura thangka bura kacha kha buri phaika buri kacha kha himana hai thaitam pura asal lote late di tang phai bor kasai tong phai ham na hi sia dei ba
no nungui manghana taglai no je ITS Express tibra sa channel sing je nungmani borok comment hamiar khaipong hinirok sago comment hamiar takhai di mo bastom no JCB thaitam kuluk jaina tabo ang phai sokoika ang bo borok comment hamiar salaipong tama hinai daiju bastom hini phai nei pika tabo nungkha bastom no mo kono ai sengraya bastom no kuluk jak nai di he thaitam